Pamiarsa, nyanggra kalaksanaannyané pembelajaran tatap muka, PTM, Tim Satgas Penanganan COVID-19 Klungkung sampun ngawit tedun ka lapangan antuk nglaksanayang verifikasi kawéntenan sarana prasarana protokol kesehatan ring samian sekolah. Prakanti pantaraning sekolah miwah orang tua taler sampun kamargiang. Tim Satgas COVID-19 sané kapucukin Koordinator Bidang Penindakan, I Putu Suwarta, sampun nureksain makatah sekolah. Satgas COVID-19 mastikayang langsung indik pamidabdab sekolah sajeroning nglaksanayang prokes, teknis pembelajaran, kantos teknis siswa rauh miwah budal saking sekolah. Suwarta maosang saking sesela sané kalaksanayang, kakantenang ketahnyané samian sekolah ring Klungkung sampun sayaga nglaksanayang pembelajaran tatap muka. Duaning asapunika, Suwarta sané taler pinaka Kasatpol PP dan Damkar Klungkung, setata ngélingang kepala sekolah miwah guru, mangdané rajeg negebin protokol kesehatan inggihan nganggé masker sané patut. Rumasuk ngélingang siswa mangda nénten ngluputang prokes. Rauh mangkin Klungkung sampun ngranjing ring level 3 miwah zona kuning, nanging ring kahanan puniki, krama setata kaélingang mangda nénten ngluputang prokes. Disiplin antuk ngamargiang prokes patut rajeg katelebang. Dané taler mapangapti pamargin PTM prasida mamargi antar, tur nénten kadadosang klaster anyar ring sekolah. Asapunika taler Kepala SDN 3 Semarapura Kelod, Anak Agung Gedé Darmawan maosang, samian pamidabdab nglaksanayang prokes ring sekolah sampun kasiagayang. Sekolah taler sampun nyiagayang piranti termogan, hand sanitizer, kantos UKS pét pradé wénten siswa sané sungkan. Indik sistem pembelajaran taler kawatesin tur sampun kasiagayang. Darmawan ngwewehin paikatan dané ring sekolah sampun nglaksanayang rapat khusus ngeninin indik teknis rauh tur budalnyané siswa saking sekolah. Anut saking hasil rapat, kaputusang majeng para yayahrané siswa sané ngiringang okanipun nénten kadadosang ngranjing ka wewidangan sekolah. Majeng siswa rikalané ngranjing ka sekolah, siswa langsung katureksain suhu tubuh olih petugas. Sekolah taler mastikayang para yayahrané sampun nadosang okanipun nyarengang pamargin pembelajaran tatap muka, tur maning sampun nglingga tanganin surat ijin sané sampun kaicén. Yéning wénten yayahrané siswa sané nénten nadosang okanipun ngranjing ka sekolah, sida kalaksanayang malarapan daring. Sri Wiatnyana, Denpos, nguningayang.